ear no go hear this, my people. Only my ear no go hear this. Oh. As they talk am, what God cannot do does not exist. Ije, congratulations to Papa Anointed and Mama Anointed. Una never hear? I just dey see that video now, wey their two dey happy, they dey happy. Jesus, this life, e good, eh? Anything wey you know how to do, dey do am well. Dey do am well. They come give them France embassy, give the award for the best content creator for this Facebook. Jesus, make una, anything una dey do, make una dey put una heart, make una dey do am well, because e dey pay. Anything wey you put your heart, wey you put your time, that time no go waste. Anything wey you put your time well well, e no go waste. Una see Papa Anointed and Mama Anointed now. They don win award. They don win award. Oh, congratulations. They come see come one woman name. That woman na France dey, I don forget him name, him Facebook name. They say make una go follow am. Make una go follow am. Una know wetin they give that one? Una know wetin France embassy give that one? Una know wetin France embassy give am? France embassy give am license. Make e dey talk about their news for a channel. As all of una dey for this Europe, so wey dey do content, they don give una license. Una still dey talk. Una still dey talk their matter. Any country wey you know say you dey, you sabi do this content creator, you sabi am well well. The country wey you dey, the government, they don give you license, make you take dey talk their matter. They don give you license, make you take dey talk their news. Only this woman na they give. And Papa Anointed and Mama Anointed come talk say, make una go follow them, make una go follow am, because e get many news wey that woman dey talk for this France. E get many news wey anybody never know. If you know say you dey France, you no know anything, that woman go put you through. If they say you go the school, e get the diploma, e get the, how they dey call am, the highest diploma also. Ije, I for know una happy o. Congratulations to una. Anything una dey do for this social media, make una no look am say na waste of time. No be waste of time. See Papa Anointed and Mama Anointed of yesterday, they don get award for the best content creator in France. And that woman, I don forget the Facebook name. He say they don give am license. Make they do talk about France news. Anything wey France no wan talk for their channel, wey they no wan bring come out for their news, na that woman na they come give the upper hand now. E get the right to take talk am. Hey! Congratulations to una. Jesus! I happy for una o. I happy for una. This my own content creator wey I dey do so. I come buckle up now. I go buckle up. I go tight my belt well well. Eh? Me o still carry that award o. Ije, I go carry that award, Papa Anointed and Mama Anointed. Me go still carry am. I go carry that award. I happy for una. Make una show person way. Eh? Which baba give una this medicine? Which person una use? Una never talk am o. Una never talk am, the person wey una use, wey this thing, everything yo dey go fine. My people, una don hear so. So my advice for una, una wey sabi dey follow news wey una see, una wey sabi dey believe 100% wetin una see for this social media. Wake oyo tona. Wake oyo tona. This one no be oil, groundnut oil own now, una come dey cry come out. This one no be motor own now, una come dey cry come out. This is just the way for them to take make another money again. Fine, good for them. I no wan spoil their business. It's good for them, but be wise. Very soon now, una wey mwerere gbotowu wey una come go dey call them. Abeg teach me how I want to dey do, how I want to become the best content creator. Baba Anointed, you fit teach me? Now you go come carry una enter WhatsApp. Because anybody wey know say make e teach am, he and him wife take dey do this content, take dey dance, una contact me for WhatsApp, write me for WhatsApp. That time you go come dey bill una. After una no pay now, una no come see wetin una dey find. Una come dey cry o. Evanama meje. Ewa na je. Wa ga si odegberi eki. Ewa na me aje. Wa si ede wo ma si go eki. So, una wise now. Na their content na dem just create so. If you reach there, congratulate them. Pass. That award wey dem do so. The day wey I go get chance, I'll carry una go. I go go that magazine. I'll go video am. I will tell them say, I need one. I want more na write my name. Put for the award. They will tell me the amount. So Papa Anointed and Mama Anointed, nobody give them award though. More than enough for them now. They come use am take your una. Una come dey cry, come out. That's when una come carry una camera, come dey cry, come out. If una dey go their WhatsApp, una no dey tell anybody. So that make me come give una this information now. Congratulations to them. But people wey, innocent people wey wan fall victim, now do this video for. Make una no go for put. At the end now, una come dey WhatsApp and you go come write comment. If you want to become the best content creator, contact me. Don't contact. Don't contact. If you get words of your mouth, you get children for us. You get children for us, they use it to do your content. If your husband, if you don't marry, your husband na person wey dey like social media, our Papa Anointed, na husband wey dey shaky body, use am. They no dey write agreement for creator, content creator. There is no best content creator. Everybody is learning every day. That woman wey France give license now, make they talk their matter. They don promote am for their page now. Don tell them, tell una say una go follow am. As una go don follow am now, that woman, e go come talk say, "Mo, as una follow am so, e go tell una anything una want. If una no know anything for this one, e go put una through." From there, one one naira go come still dey come out. After, at the end of the day, una come still cry come out as una first still cry come out. Ita woman now, I come in peace, so na my opinion. Now I talk so. So why rere? Papa Anointed and Mama Anointed, congratulations to una. The innocent one inside, take my advice. If you take, it's good for you. If you don't take, it's your own cup of tea. Congratulations to you. You wey dey give a license, make they talk France matter. Congratulations. Marewa.